ជាធរជាផ្លូវដ៏ត្រង់ក្នុងកិរិយាញញ្ញជនដែលប្រាថ្នានៅព្រះនិព្វានឲ្យចូលទៅបានព្រះធរនេះជាធរធ្វើឲ្យត្រជារំងាប់បងនៅភ្លើងតុងភ្លើងកិលេសជាធរ Nhóm Prekarona Som Krab ខ្ញុំបកការណាសូមអ្នកមកសក្ការចំពោះព្រះដ៏មានព្រះភិដែលព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយគោរព สมาดาวชีวิตสอบการให้ในโสมกระถวายบังคมจุมปัวประกุณจักรุกรุปแปรอังเตียงกรุปฐานานุกรมเตียงอขนองปริเชนะจัก កម្ពុជាផងក្នុងខេត្តបាត់ដំបងផងដែលមានព្រះអង្គគ្រូព្រះមេគុណខេត្តដែលព្រះអង្គជាអធិបតីសង្ឃជាសង្ឃនាយកជាដើមហើយនឹងសូមក្រថ្វាយបង្គំចំពោះលោកម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គ ដែលព្រះអង្គតែងតែមានបតីខិតខំប្រឹងប្រែងណាស់ព្យាយាមនិមន្តមកដើម្បីគង់សិក្សាផ្ទាល់នៅក្នុងសាលារៀនសតបឋានខេត្តបាត់ដំបងនេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែង ហើយនឹងសូមគោរពចំពោះលោកគ្រូជាម្ចាស់របស់ខ្ញុំសូមគោរពចំពោះលោកគ្រូប្អូនធម្មាចារ្យជិនជំនិតសូមគោរពចំពោះលោកគ្រូអ្នកគ្រូលោកតាលោកយាយលោកមីនិងអ្នកមីងបងប្អូនប្រុសស្រីពុទ្ធបរិស័ទចិត្តឆ្ងាយទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពនិង ដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដ៏ក្រៃលែងណាស់ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសៅរ៍ 4 កើតខែមិថុនាឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័ក
Buddha Sakarach Pipon Pram Roy Hoset Pram Trident Ngai Ti Pram Kai Kompe Krishakarach Pipon Nopay Pi Kujit Ngai Dael Lop Mecha Krup Krup Ta Ong Nâng Dương Khyom Pakarana Tiang Lai Bạn chụp chung kia nơi khăn ông xa là sự tập bật thàn Khẹt bắt đầm bóng nơi khăn ông xâm nạ Nơi lục rùa kia bần đất bụt sư vuông Đài màu chụp chung kia đã bây sạc xa riêng sốt Trong trạp sạc đập nơi bà rẻ ổ rộ bọc bà rẻ ổng Đài bà rẻ ổng bàn trạc đăng máu พระองค์ทรงสำแดงในพระธรรมขนมพระสัทธรรมได้พระองค์ทรงบาสำแดงละอประประไปเอกจ๊อให้ยืนถึงออกคณีก็สมะสมะมาศึกษาเรียนสอดดำไปเชี่ยประโยชน์ ขนมกาเคยขนมกาดังในสิกได้เป็ดได้พระองค์ตรงตรัสสมได้แต่พระองค์ตรงตรัสสมได้ในสิกได้เป็ดนุยังบานดังบานเคยให้ดังบานยวล Đại khá rưỡi ấy Ta dương sắp thằng ngày đi cả màu ní Dương từng ọc nìa để một cao Chỉ ạch tập hiệp dương từng ọc nìa ní Bố Cao nâu ở vầy Tớ chỉ bàn miền dương sắp thằng ngày ní ตายืนเราทั้งไงนี่ยืนเราทั้งไงนี่ยังแต่งแต่ยัวต้องออกเนี่ยถ้ายืนการเอาปีใหม่ปีเอิ้ลไม่เอิ้ลเราบอกยอมได้จริงเนี่ยเป็นการจิตตู้ตายยังแต่งแต่ยัวตั้งปีโต้โทษเราสัตว์ไงนั่งจังไม่ได้อดแต่จุนพวกพระสัมมาสัมพุทธบังเกิดมันตรงสมได้ยังหนึ่งเต อันนี้ไอ้เนี่ยตรองกาได้ยืนอดดังสิกได้เป็ดนี่ไอ้ได้ยืนเจตมาพิยิมศึกษาในพระองค์พระองค์เป็นเจตุนเมาปีเอาไว้ได้ยืนยวลเว็บเซนปีกาโยลบอกพระองค์เซนอมปีกาตรัสดังอมปีพระองค์จึงได้ทูลเอาไว้ สิกระไดพี่ยืมแบบบ่ยืนนั่งใจตัดดังตามดังใบจองใจจองดังจองสดับแต่สิกระไดได้เว็บเซ็งปีกาเยืนยวลนั่งเวลาไม่นั่งนี่ไอ้ฉันได้ยืนได้บานหมอกกาสับไงในเชียร์เหมือนนู้ชีเหมือนเนี่ย Miền côn, miền châu, hốt đó Chá Bầm rong nâng Slap từ vinh hay đó Bố cát nâng ở vây tơ Miền dương cát Là o Hay chung ấy Hả Bà chung bước chung hãy chung bước ấy Danny ơi là ồ Ôi Anh chẳng lại trâu nè Danny ơ là ồ Nâng ạ Đối đây bà ông tôi xâm này anh mến Cái gì nhỉ Tôi tệ a giật tình nạ Tiên bù mùi nâng cá tớ dương cá lãng bàn อายตนะเตียงปุ่มมวยนี่เมียนบานเตอร์เมียนเยอะ
Đạp bàn đấy mộng. Mộng ơi, đạp bàn đấy. Tôi tệ miên à giác tình nạ. Cả lãng tớ dường nâng ánh cả lãng bàn. Mình dường cả tớ miên à giác tình nạ ấy. Mình ấy. Biết nâng bà ơi trâu nạ. Ông ấy. Mình miên dường cả hai tớ miên à giác tình nạ cả lãng tớ. Cứ ayatana cả làng tớ miền dương cả làng bàn. Sắp toàn đời ọt. Hả? Sắp toàn đời ọt. Lu na tài ayatana ni anh cả tớ dương ni anh cả làng bàn. Sắp toàn đời không chắc. Chẳng nơi khăn ông sẽ kể đây từng ổn đó. Sẽ kể đây bếp. Dưỡng cứ ảnh. Ê. Vô bị mình nó ngay. Lỡ. Kính chân ạ. Anh ấy mà dừng dựa. Lúc nà tài a dạch tình ạ. Phụ mùi này cả lãng tớp. Dưỡng cả lãng bàn. Chẳng. Để miền dương ra thằng ngày này pro miền này. Chẳng sĩ cái đây biết miền dương rồi có miền ayatana. Khơ nhé. Hay dương đây ra thằng ngày đây đăng thà miền ayatana đây. Ốt nâng. Khơ nhé. Tăng vì nhẹ rô đó lộn đây cứ thà miền ayatana ấy tế. Cứ anh ta mà đoàn mê nê vô cùng chả. Nè. À tham anh chế à tham anh cho ni anh để chỉ ca yul khổ mitcha tịch thể bây giờ mình đi tham mitcha tịch thể cái hai ta vipala khơi nhỉ và mình hai tham mitcha tịch thể cái hai vipala cũng chắc cả nam miền ayat dương dễ ayat tận nạn phần mùi cả thấy ayat tận nạn nâng sét để chia ấy ayat tận nạn phần mùi ayat tận nạn phần mùi nâng ayat tận nạn miền rồng màn đập pi say khla cũng chắc đập ở đây ayat tận nạn miền đập pi không đọc pi nó miền là giặt nại khà là o không được chắc cả không bấm môi cào bấm môi té cái tay chạy không cào chẳng ai không chả khang không à miền là giặt nại khang không cả lá ưng từ miền dương cả là ban về nó chấn dương cứ ayatana khang khanong pram muoy chứng đây sẽ đây pet để cam tạ tài nhớ được cam tạ tài ayatana khang khanong khơi nhỉ để vậy cam tạ tài nhớ được cả tài ayatana khang khanong cam tạ tài ayatana khang khanong vô lên con trả. Chẳng bởi sân chỉ cam tạ tay ai dạ tận nạc hàng khăn nó. Chẳng về ní miên tại ai dạ tận nạc hàng khăn nóng cả làng. Mình miên dơ nghĩ. Đáp toán. Ai dạ tận nạc hàng khăn nóng. Chỉ anh tri màn ạ đề nề. Ai đề nề chứ đấy. Hả? Ô đà nì. Mấy cơ tư hai đà nê nó rồi. Đà nê. Ayatana khang khăn nông phổ mùi ni. Chị em tri mà. Chị em tri phổ mùi đà. Khởi nhé. Chạc khổ chị ấy. Sao ta. Thiên nế. Chị và há. Cái. Mẹ nế.
tì lọ mẹ nền tì khơi nhỉ thế nhỉ bọn ông trôn sầm này prap dương tơ tơ dương che hãy prap nó đâm bay mọ ao dương che nó ơi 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 ao cá miên sọt tạ mà dễ bán nhà bán chỗ từ khnông bằng nhà mùi tiết đăng nở bỏ ra mặt chiếu với chiếc miền là bánh nhạt vì tôi đã đăng nở với chiếc miền là bánh nhạt sẵn bàn tớ dô nị sao mà nê sạ cà rạ nớ nhắn nở bánh nhạt thân á vị bá sạ ná cầm nót nở thiết bình đăng chìa rú bá thọ bàn mình coi kết tha mình dơ ngay nè mình tin nè trời riêng tam bảo ổ rộ bảo ổng dương bảo tế bắt tớ tam lùm đắp lùm đói đại bảo ổng trung tra xâm đại bởi chân tế dương tên tớ chờ lòng thà đại dương nức kết thà dương nâng chỉ nẹ bảo tế bắt ở đây cứ khó thông đầm mà đó khó thông còn tớ nức kết ai dương vô ta khuôn dưới ra sáng ngày nó nẹ bỏ tệ bạc thế nhé nó xa mà lý thế nhé hay mình toàn nâng vô ta tam bỏ ong phong hay tự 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 nức hơi nè mên dường mấy cạp đập toàn nế chá nên trời chlong cắt ông bì bỏ ong bỏ ong đại bỏ ong trung bên dài bên vô chân ca sắp đập nâu bỏ thô ra bỏ dưới mình còn tại mà sẽ đáp vô bọn này cứ đáp hai tới chọn chọn chăm bạn ai bảo thì bạn bạn mình mong cứ đáp là bây vô bọn này nên cứ đáp là bây chọn chăm bạn vô cả chọn chăm nữa chị ấy chị bắt tập than bỏ ấy cả chọn chăm nữa anh cứ như vậy tam tư đầy mong con ở bên như vậy tam cả để dường dừa lại thế miền tư đầy để bọn sầm này mà à cái chọn chạm đấy cứ chạy bắt tập than vậy cứ khâu ai thệ ra ấy thệ ra sang nhà chưa bắt tập than vậy chưa bắt tập than vậy à để thầy ra sanh nhà chưa bắt tập than rồi bỏ sát tệ thế nhỉ hay dương ắt chăm rúp bụng môn ấy chân kết tới dương bữa nay bạn chẳng mày nè mền trong lợt tối đó trong cơn áp về về liền đi để chụp nó prasama sampon bọc bọc chi mền đầm lầy chưa ti bom phọt ấy hay bởi dương bệnh đại bệnh đói cứ cứ dương hạ đôi chia tùm lệ khuôn dương nó không xích cái đấy on the rise vậy này nên đôi chia biển này sẽ rệ vệ nhé bạn chủ mười hai bạn đây tầm suối không thôi khuôn đôi sẽ rệ vệ bà tha về mình chụp mì hả tớ về ọt bán về mày anh ấy bán chụp hay bán căn hay nếu ta bán mì hả con trai vợ mở anh ấy nè cua sợ đài ở bên tế nó con trai đó để lâu ní bây giờ thông rồi bỏ bà ông để bà ông trôn xong đánh đô mì hình chân thầy chiên mì hả tiết nó hay dựng bán chụp hay á hay bài chỉ dựng ọt bán tố không bị biến nệ sẽ rệ vệ tê thế nhỉ cái nào bạn cái nào cần tới ưu tì hò cần tới ôi bây giờ thâm ôi xa mà nên lại mẹ mẹ nê mẹ nê bốn chả cái này nè cần tới lớn chỉ ưu tì hò đảm bấy ôi dưới bán vô lên chẳng chúng ta để dương mà sắc xa riêng sâu này cứ dương mà sắc xa đậm bấy chong chăm
nơi rút bộ môn, nơi buôn khăn nát để bảo ông trung pháp. Hơi dơ nâng vô tự ác nụ vọt bảo tế bát. Bảo tế bát nâng đâm bây tự đọc. Nơi sẽ kể tục ôi bảo ông ấy. Đọc tục đây nè. Mình đọc tục ôi khó mê ấy. Mình thế khó mê đọc tục luôn ai. Cô nữa chá. Đọc tục luôn. Khluôn ai. Riêng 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 khluôn. Nâng ai nhá. Đã toàn nên chá. Chẳng hạn. Nâng ai. Ní ai để dân trâu ôi ôi chú. Chá. Cứ dân sắc xa nơi bỏ ổ rồi bỏ bỏ ổn tận ổn ní. Đám bấy ôi dân bán nơi sốt tạ mà dễ bán nhà. Hãy sốt tạ mà dễ bán nhà nâng. Cá ruông cho mùi nâng sức tệ này ai. Hãy sự tệ nâng án để cài lăng bán về đôi xa miễn thể ra sáng nhà. Thì cái đây sống qua nơi khăn nông rộng bó đá dưỡng tròn chạm nâng án. Dưỡng ọt sổ phá đào phá lâu trâu đẹp. Vì này miễn thể nào ọt sổ phá lâu đào tròn phá lâu vì này miễn thể. Mày nếu con chẳng đó, đại miễn thể. Vì ta ta nhẹ nọ, nhẹ bàn tròn trăm nơi pháu, bàn ai đã pháu nâng ánh trâu bàn. Đập tòa nế chẳng, sạp tòa nế, chẳng nghĩa mò huynh. Ai giật tình nạc kháng khăn nông bồ mùi chìa ân tri pram mùi. Đập tòa nế chẳng, khăn nông ân tri pram mùi nốt. Miền ân tri pram chia ai là o chia cam mạch chia rủ mền nè bà ni chia âm pi cả là pa chia ai cam mạch chia cả là pa đáp toán giáp toán khơi nhé nè hai nơi không cam mạch chia cả là pa. Chẳng phân nê đầy miên đi. Mai dương nhập bà cát rư cát bì cảm. Khởi nhớ con cháy. Dương vô chọc bà hành chẳng tâm đó. Mên mai dương nhập bà cát tế. Bởi mai dương nhập bà cát. Nhập bà cát mên. Miên chiêng chân này phân nê. Chân này ta bỏ phân nê chê. Mai dương chân này ai là o lê. Mùi mà sạch sạch bà đây mê nó. Có bà ta phân nê nít. Miền ấy chỉ sư một thàn. Miền cam chỉ sư một thàn. Chân chạc khôn trì ní. Cư chía chạc khổ tê sạc cả cả lạ bạ. Đại chía cam mạch chía cả lạ bạ. Cát ổng bí cam. Thế nhỉ? Cát ổng bí cam. Tô chía còn chân. Chờ mốc có ổn chân. Ổn đát có ổn chân. Cái có anh chẳng nít chùm búa chạc khổ bà xa. Chắc bà xa nó chạc khổ xong phò hợp, chạc khổ xa xong phê rẽ, chạc khổ vinh. Tại anh trí cạt, tại cả lạp bạc cạt bà mạ. Chùm búa chạc khổ bà xa. Bên hai, cứ chế chạc khổ tê sơ cạt cả lạp bạc. Mình nhá, chế cầm mạch chế cả lạp bạc. Chắc bà xa chế xa xong phê rẽ chạc khổ vinh. Ta cả là bạc cái toàn mạng. Anh nâng dân ta chết thằng o. Dân ta chết thằng o nè. Bỏ ăn xâm đại hơi nè. Dân ta chết nè. À chạc khổ bà sát. Vì chế chạc khổ tiết sức cả là bạc mùi. Ơ chô. À sạc xong phê rẽ chạc khổ nữa. Bro. À sạc xong phê rẽ chạc khổ. Cứ phân nếch mà crop nâng tầm mong ạ. Mẹ nè, mà crop nè, hay mà crop nè, nông mà crop nè, vì miên à chạc khô bá, sát nâu bà bên các bà chạy nơi chôm kinh đà, bà sầy phân nê dương nè. Vô lên chứ, có vấn đề, để phân nê, để chia sát xong, thì rẽ chạc khô nó với miên mặt đông nhân tâm mà đó, để khơi phân nê chụp đè. Ừm, để khơi phân nê chụp, khơi phân nê trầy đè. Khơi mà crop chạy nhé.
อันนั้นคือสะสมเพเรจักขุก็ได้สะสมเพเรจักขุกะละปะประมาณกันนะยิ่งยิ่งกะละปะยิ่งยิ่งชั่วโมกะละปะต่อยิ่งยิ่งรูปบางยิ่งยิ่งใส่สบวนจักขุเตสะสมเพเรจักขุมีนกะละปะประมาณ miền pram cả là bạn mẹ nó nè nè chưa đã đi vậy pram cả là bạn nó sẽ là những đã chặt khổ muôn nơi hai đó chặt khổ tê sư cả cả là bạn đó ca yết tê sư cả cả là bạn đó miền hạt thì dễ từ nơi không crop này เพเวเพเวเพเวเพเวเตสกะกะลาปะดอยอเล่นจ้าอึ้งบ้านประมาณใดบ้านรูปมาใดสามสิบบาทได้อ๋อบ้านพอดปีหนึ่งเมาะอากรรมนี่จะเบียดตะไตเอากะลาปะบ้านใบกาลาบาทบาทอันนั้นการปีกรรมสดแม่นเนาะก็ปันแต่กรอบในนี่เหมือนเป็นการออมปีกรรมสดเด้คือบีการออมปี สมุทฐานเตียงบุญเคยไหมจะจมพัวได้วิการปีจัดไอได้การลายสทธัตกะจัตเจกลาปะสทธัตกะอุตเจกลาปะประมาณประมาณปมใบปมใบให้นั้นสทธัตกะอาหารเจกลาปะสามสิบบวกชิมวยนึงปมใบใบดอกฉันต้องออกมา 54รูปเคยไหมกระนั้นภเนจสะสมเพเรภเนจมากรอบนะ54รูปเคยไหมให้54รูปนะมาเยิงใจเธอได้นะให้เยิงใจเธอได้แต่กรรมได้เยิงบานเธอตกมาตะแต่งเอาบานภเนจ มาสนมมากรอบสำหรับกะเลกะหลอกกะเลกะหลอกกะเลกะหลอกโยเล็กจังจังจะไปโยนสำหรับตอนในอ่อนให้ได้สดับจังก็ยืนตื้อตื้อสายชราชราเชียวสะเพอเมียนตายืนตื้อสายชราเตื้อเตื้อเตื้อเตื้อเตื้อเมียนประมาณเมียนไปยืนเป็นไปยืนเป็นสายชราเตยืนโยเอตยืนโยเอตยืนโปรเตยืนโปรติบัต บางอย่างอดดังไอซ้อโยไอเตอร์ปรอเตบัตตึงกุยกึดทำเมนเยอะนะแค่เนี้ยแต่โยโยเตอร์โรเคยเยอะนะเตร่เวฮะเนี่ยมือสะเพอเคยเตร่เด้อ50จังฮะอ๋อก่อนนั่นแหละเฮ้ยเองจังยังเตร่มาจองจำเมนจองจำ จังยังเรียนก็ได้ยังสดับทอก็ได้เมนมาสดับโยตรมโยบนนี่ก็ตรจองจำแต่ปริสมาสัมพุทธไปโยเลียงปีเรืองไอ้บ่ยังตรจองจำนั่งยังโยกาจองจำนั่งเตยประลองสัญญาบัตนะถ้าอ่อได้ยังโยกาจองจำในพระองค์ระบบพระองค์ดำใบเตยรลึกทวตามกาปรเตบัตตามพระองค์ได้เกียรติทอมเมียนโดยทอมมัปปะเด บาทเคยเนี่ยไอ้บางยังอดจำไอ้ซ้อให้ตัวปฏิบัติอย่างไม่ตัวปฏิบัติอย่างไม่เอาวิปัสสนาการนั่งปฏิบัติอย่างไม่นั่งอ่ะอ่ะดอลลาร์เกดอลลาร์เกสัวจะสัวลางเต็งจึงเต้ยังอดเจเคยเนี่ยยังอดดังนั่ง จังบานเรียนการปรนนิบัตินี้ตอนแต่ยังดิเยตอนแต่ไปเคยได้ครูนยังบานยังอาเคยทายังการปรนนิบัตินะบ่ยังเตาตามรอยเยะในการศึกษาระบ่เยะดัดตอนนี้ยังดัดตอนนี้นั่นเมื่อกรณ์พเนจรมาปะปั้นไม่ได้มากรอบในครองกรอบพเนจ54รูปเคยเนี่ย ไอ้ครองห้าสิบบุญรูปนั้นตัวกิสูตัดเตี้ยตัดเตี้ยได้ครองห้าสิบบุญรูปนั้นเอาลาลิกะรูปประมาณสุขมรูปประมาณพระบาทยังเกิดเตี้ยได้เกิดเวลขบงเตี้ยได้
hết ấy ban dương tự ở cứ thở ao la đi cả rùa bò mán hơi chung po sự không mà rùa bò mán bị pro cả là bạ tầng ở ní rùa non ha sẽ buồn việt tự bắt túc chung mùi nâng thuê ra vị thầy thế nhé việt tự bắt túc chung mùi nâng thuê ra vị thầy xong cú đó nè để pro để bắt cầm nót đăng nâu thiết mình đăng rồi bỏ rụp thằng ổn nó tạm sẽ cả đầy bệnh à ha sẽ buôn rụp nhưng về mình mà bác tục chú mùi nâng chạc khổ thuê ra vị thầy nâng bác tục tiếng ha sẽ buôn rụp ấy về bác tục trâu chú mùi nâng khả tam bà phết xem khả nê đáp bà nế mong cả môn thơ ấy nhóm cột lòng hay cả nén đặt nhóm cột lòng những nhóm tập bì tới nơi bì nén à chú cứ say để thơ ở chú ở chỗ à prai ở chỗ à riêng bà em tiền thế nhau ở chỗ à ngồi vô khai chứ vì mình cách xem khi nhìn chờ vô lên chứ vì mình bảo phép xem lẽ khả nạ vì xem chẳng ớt vì ở mình thuốc cách cho bộ cho bảo là khả nạ bàn thế ná nâng giá ná sập hiệu vẽ rù để mình được không sở rây rạ rồi bỏ dương tầng ớt khả nạ vì thuốc cách xem ủ thì họ đôi chuyện nơi khả nông đôi chỉ nơi khăn ông ấy, đôi chỉ nơi khăn ông chạy khổ tế sở cả cả là bạc. Né? Khăn ông chạy khổ tế sở cả là bạc. Bao văn á, vì tự ba mùi ấy. Chạy khổ và xa. Mình chứ? Cho con thẻ tự ba nâng ấy. Mình bằng khá lên đi. Nên ngày sau ta và xa. Mình nhé? Ở khiên là bà xa, ở chỗ đó là rùa. Đó là ao chìa. Đó là ao chìa. Là ồ khơi nhỉ. Ở chỗ bây giờ từng quy nức ao chìa ba nâng đàn. Thôi đây. Ao chìa ba chữ mùi nâng đàn. Thôi đây. Hãy bà khâu hình chân, bà để bà trâm trâu đây. Khâu ta bà nó. Nâng vì chỉ là ca nực kết. Vì chỉ ca nực kết. Vô lên cũng chả vô đây. Nâng chân ạ. Chân rương rụp nâng dân riêng hai dân trâu sao chứ rưu ôi là ếch lọ ăn màu phình. Ở dân mơ thật. Nơi khăn ông khăn luôn rồi bà dân. Mà mù rồi bà dân nâng ạ. Cả là bà thân ọt vào mạng. Ê, chả là nà. Nâng ạ, chả là nà. Còn thế, à chả là nâng cứ dân trâu ở đăng thà. Ta luôn dân nâng, mà mù nâng, rụt tầng ổ đại bảo ổng trung sống đại nâng. Tầng ổ miên bà mạng. Phải vậy, à nâng ta dân trâu ở đăng à. Vô lắm chẳng á. Hay nâng khá nông, luôn bao giờ để chia thiệt mình đăng mà mù nâng để miền chết cực cực nâng ạ. Bởi vì dì rũ bảo ổng trong xâm đại bạp mà phải bạm bảy. Để dân đăng mà phải bạm bảy dân đăng tam bế rực trả đăng luôn ai. Cứ dân trời dân trời chọn chăm tam bảo ổ rồi bảo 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 bảo. Dớ nơi khăn ông mà phải bạm bảy nâng chạy chia sập hiệu việc phẩm mạng, ạ sập hiệu việc phẩm mạng. Ả sập, khăn ông mà phê vòng bay rụp nâng chia sập hiệu việc phẩm mạng. Đọc răng bay, ạ sập hiệu việc phẩm mạng, đọc. Hay mình chăm ta đọc bay, ta đọc nâng sẽ ấy khá lắc, đáng à. Nâng đôi chế ọt đăng đôi khí nề. Nên ạ, nâng đôi giọt đằng đôi cái này. Ông Yến chăm ta sập hiệu viết đó.
sophia viết rút đọc bay à sophia viết đọc còn tay say có nhóm đăng đài nhóm đăng đọc bay nó đọc bay à nó ắt đăng đôi khi nè trở lại đăng đọc bay nó say hay à đọc nó say bán dừng trở chăm cô không rút nè đáp toán dừng trở chăm cô nó không rút nè mà vừa trở là ó mà vô tư rút buồn họ sẽ tiệt cô cho ra rút hả họ vô phạm bi á cô vô tư phạm bi to còn thấy dừng ở trời đăng thật cô cho ra rút phạm bi nâng nơi khăn nông nâng miên sạch tiệt nơi khăn nông nâng nâ cô cho ra rút phạm bi á nhóm gì thật cô cho ra rút bàm bì nâng ạ à, dương thời đăng thật sạch tiết nơi khăn nâng nâ đập toàn đấy chứ nâng ạ à. Hai bàn dương kịch ấy thiệt ạ bàm bì hay nâng ní bàm bật giống nhóm kịch tên ní tế nhóm kịch tế cô cho ra rút buồn và bà cô cho ra rút buồn cứ văn nã rupa ram muối sát ti ram muối côn thi ram muối rắc sa ram muối ai trăng bay phật tập bé tục đã nơi khnông maha phu ta ru nhớ prokana yeng rập tới bị chọn khnề khai bị lơ bị đập bầm bay tới về pro phật tập bé bị việc phụ tử rụp nó không nâng bay hay hay à mà phụ tử rụp buồn thế rộp tâm chọn vô lê mà lý phao thập bẹ bắt tờ vấy tay chỗ vế dô hay dương à bắt tờ vấy tay chỗ vế dô đâu mình nó không mà phụ tử rụp dương rộp buồn nó không nâng hay à dương thay mà nâng một tiếp bị chọn cái này đạp toán nè chấn dương ban chỉ vô cô chờ ra rụp nâng án buồn toàn thế họ buồn nâng buồn vào má pram bảy ban dương kịch say tiệt phê việc pì đọc ban dương kịch nơi sao vào màn tiệt nơi sao nó sau phẩm bầy nó lớp bạn đó vào phẩm bầy ấy tiệt sạch tiệt cứ ạ sư phía vệ sạch tiệt cứ ạ sư phía vệ chắc chạc khổ bà sát pram nô mỏ bà sát pram nô nơi ngày bà sát pram chứng lại đọc màn đọc pram dừng rốt tập bay tiết bảo sẽ ai khá nâng ạ bay tiết à hà rạ rũ môi hạt tờ dịa rũ môi hả ế họ thập bệ ấy nơi khổng nâng hả à hà ra rụ môi hà tự dịa môi tiệt nên là chạy tới ở đọt mong à môi nâng hả lỡ cư chi vệt thế nhỉ dân côi cực tên côi nâng tiết nghiêm xuyên côi cực chẳng tới 100 là lời nâng ảnh mà bù tự rụ buồn và sa tự rụ pram cô chả ra rụ buồn phê vệ rụ pi thèm bày mà tiệt mà à ha ra rụ muối chỉ biết rụ muối hạt tự dễ vật thổ muối cướp pram cướp đọc pram bảy nơi sờ phẩm mán cứ ạ sơ phê vệ rụ đọc bạn đọc bà đi chết muối vì nhạt bí vì cà ra rụ bấy lẽ khả nã rụ buồn cứ nhỉ tên này quý ta cực chân ta mớm chăm ta lời nữa ngay nên ạ à,
ở tập lịch dân cơ tiệt Asaphe vẽ ba đề chai tờ rụp mũi vinh nhận bí vị cà ra rụp bấy lẽ khả nạ rụp buồn khơi nhé đọp bà đà khơi nhé là toàn đến chẳng nâng ạ hai nơi khả nông Asaphe vẽ rụp đọc bầm bay nâng nơi khả nông Asaphe vẽ rụp đọc bầm bay nâng Asaphe vẽ rụp đọc nít chạy chánh chìa bì tiệt nâng để dân ta kết đầm bấy trăm đầm bấy vô tập rõ để bác thà chia sẻ áo là rì cả rụp đọc bí hay nâng sự khôn mà rụp đọc bạm mùi hay nhé á sơ phía viếp xê nhá sơ phía viếp xê nhá đó ta áo là rì cả rụp xê nhá sự khôn mà rụp xê nhá hay đấy bạn chìa vào ông trời xâm đánh tiếng pi chậm này đừng pi pro vía thôi cách tam pasat nơi pế để à rom một pa bây giờ ở chăm thế ở đằng thà na pa này thế nhớ ở la ri ca rup đọc pi bạn đọc ấy bạn đọc ấy ô hay mà đông mà pasat pram ai vị sư dạ rùa pram pi anh đi bằng cái từ prapi vị sư dạ rùa nâng hai cái vật tay kia sẽ đặt prau chung mũi nâng ao la rica rùa cái mình prau chung mũi nâng sập hia về rùa đập bầm bay ấy về tuôn cái này cái mà prau chung mũi nâng ao la rica rùa cứ bà sát ta rụp prám vì sẽ dễ rụp prám pì đọc pì bà đó nơi xoay vào mát cứ sự không mà rụp nhớ cái gì dân chạy anh chàng hãy bà dân chăm chân hai tới chăm ấy tiệt dân ở tới đang chăm ta rụp mà phải phạm bay nâng để chạy chìa pì để chia sập hít sự phía về rụp đọc bằng bay á sự phía về rụp đọc ao la rì cả rụp đọc pi sự không mà rụp đọc pi nữa dương trâu dù một bánh chạy thật chia sợ mốt thàn tới tam sợ mốt thàn ta căm mạch chư rụp bằng màn chất tạch chư rụp bằng màn ốt tạch chư rụp bằng màn á hà ra chư rụp bằng màn trâu chạm mên trong phần khó mấy nữa mình không phải khó mấy nữa có phần tay bởi tăng chất thật chỉ niệm pro thì bắt thô xong cụ đó thô rồi bỏ bởi ông trâu chong chạm trâu chong chạm mình không phải khó mấy nên niệm pro thì bắt ớt chạm ở vây sao mình chỉ niệm pro thì bắt tê nên chẳng nếu con chả họ ở lấy căm mà chỉ rụ bò màn chất ta chữ rụp bà mạng hai ốt ta chữ rụp bà mạng a hai ra chữ rụp bà mạng cứ dân ta chăm ta căm mắt chữ rụp tầng ốc miên đọc bầm bầy chất ta chữ rụp tầng ốc miên đọc bầm ốt ta chữ rụp tầng ốc miên đọc bầy a hai ra chữ rụp tầng ốc miên đọc bì khi nhớ cầu chẳng đó trời vô cầu chẳng con tế mình mên tha đọc bầm bầy đọc bằng bay đọc pram đọc bay đọc pi đến trăm tỷ lệ ấy ở đằng mẹ đê nè cam mà chưa rút đọc bằng bay đến ấy là riêng kịch có mọi kịch tam trong còn tại nhóm nhóm sưu trong kịch ấy bậc thầy vô tam không có vô tại nhóm nhóm chập rực máu khăn ông đọc bằng bay để chia cam mà chưa rút entry miền pram bay entry dễ rút á miễn pram bay bốc chú mùi nâng hát đầy dịa mùi mò tiết mê phà màn pram buồn hơi nâng bà rì chê tờ rụp mùi nâng à vi ni phô hô cơ rụp phẩm bay khơi nhé vì chạy kích dịa krom nha bà rì chê tờ rụp hay nâng à vi ni phô hô cơ rụp phẩm bay đó con chà miễn krup sơ mút tham tăng ọ căm mà chú rụp có miễn à phẩm buồn đơn chất tạ chú rụp có miễn à phẩm buồn đơn ốt tạ chú rụp có miễn à phẩm buồn đơn à ha ra y rup có miền nào buồn đằng này bà để che từ rup mối hay nâng an viên hộ hộ có rup phòng bảy sưu chăm nè anh đây nè hãy
chẳng nơi cam mà chưa rút vì miền bằng buồn hay về phát tầm buồn thì đâu có chả dừng con ở tiên dục rút na để chị ân tri miền bằng bấy bột nâng hạt thì dịa mối bằng buồn đọc bằng bấy ân tri dịa rút cứ ấy bà sát ta rút bằng bà ra mình chẳng bà sát ta rút bằng bà ra hay thiệt chỉ biết ta rút mùi hay thiệt phê vệ rút bì bằng bấy bà ra hãy đại chúng mới đang hát thể hiện mùi tất pram buồn pram buồn đừng pram buồn đọc phẩm bảy khởi nhẹ còn tới bờ trăm xây vì nó có trăm thôi vậy nít chụp buộc nhom chụp buộc nhom vậy đi à, đó đó chết ta ta chưa rú gốc rồi nè pram pram buồn đừng đừng miên sập à pari chết đừng rú bối đừng avi niệm hộ guru phẩm bảy mà đó thay thế ấy pram màu phẩm buồn ấy thay tại phẩm mùi mà sát tiệm mùi vinh nhan pì vi ca ra rú bảy phẩm an phẩm mùi nên phẩm buồn đọc phạm thế nhỉ mình lươn cơm chẳng đó sát tiệm mùi vinh nhan pì vi ca ra rú bảy thế nhỉ bộ chú vi phẩm buồn đọc phạm đó tại ốt tay chưa rú đó à vinh nhan pì đang tranh mất à vì nhạt nó vì can vì chết đó con chó vì mình can vì tổ đó đo ta vì nhạt pi pi trên nó mình nơi sợ buồn mình đó sạch tẹt muối hay nâng vì cá rạ rốt bảy buồn nâng phần buồn màn đáp bảy cái nhé đó là hà ra chơi rốt đo ta sạch tẹt muối trên máu nơi sợ đọc vì bạn à vì cá rạ rốt bảy nữa nâng a phẩm buồn để dân a phẩm buồn miền cướp sợ một thà nữa để cho dân chăm mà ra dân chăm mà ra thấy rúp tầng on nâng vào ông trung sầm đáy dơ ngay a tầng on nâng rúp để rập phẩm mana đập phẩm bay đập pram đập bay đập pi nâng dơ ngay mà miền dơ ấy nó không nâng con cha rô mà mơ rô rô sập hạt nó không rúp nâng miền đây không miền thế có bản thái ní khá là chung mô thái bộ con chả đại miến cư miến rụp tầng ọ nâng ảnh để chia bó ra mặt hey, mê ní xa mà lì nó nâng ạ đó để dân chăm tầng ọ nâng ảnh dân mò chăm ấy thiệt dân mò chăm cả lạ bạ dây trời mò chăm cả lạ bạ trời chăm thà chất ta chia cả lạ bạ bọn mạng chất ta chia cả là bạ bồn mạn ốt ta chia cả là bạ bồn mạn a ha ra chia cả là bạ bồn mạn dân trời ơi chạm trời chạm dân tâm mà đó đạp toán nếu như nhông con đã cần là nhông prap tru tru đừng bây ơi chạm hề nhé nó không cầm mạch chia cả là không cầm mạch chia cả là bạ tăng ó miên pram buồn rọt tới con là phá sát tờ rút bà mê mình chá phá sát tờ rút á chạc khổ tê sạc kà lạp bạc sọ tạ tê sạc kà lạp bạc rô hô đọc cái tê sạc kà lạp bạc bàn bà mê bà khổ chân á hãy vì miên bằng buồn hãy phê viện pi màu tiết máu bà màn khơi nhé bà mê pi bà ra mình chá hò kà lạp bạc ấy mùi tiết hạt tờ dịa màu tiết hạt tờ dịa tê sạc kà lạp bạc bà mê bà ra sẽ để cổ chỉ cùng rút bà buồn chi vị ta nẹ vẹ cả cả là bà bấm buồn mà đây chơi khơi nhỉ hay giờ mơ dân coi xiêm xiêm bằng coi kết trắng bạc đây mẹ bà dân coi xiêm xiêm bằng coi kết cả là bà coi kết ru trắng trắng bạc đây con trai cái là khả năng nâng cứ chia mà ha của sao a chỉ ti bẩm phật đại ắt miên cất vì riêng niệm ni niệm núc ắt miên sất cứ sát mà ha của sao sát mong chỉ nhiên là sam phật yết ắt miên tiện tình mùi sát bộ cua lên nắp con trả khơi nhỉ hay yộ bồn tân nào o giờ mới yộ bồn tân nào o có vấn đề dường như cái ta từ bồn để trả như cái ta còn từ nào chăng ai ở nước bạn bồn trả nè dường với tay để yộ trả có vấn đề coi sự ngóm cầm đã là một cầm đã một cối mình để anh coi từ riêng cái tình chân ta
vô bôn tà nà ọ ừ chá thế nhỉ hãy sách tà mà hà cô xoá nhiên là xàm bà dột cư dương sắc xa cho mùi nâng bà ọ rô bà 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 khả nạ nâng bút thê nụ sơ tê khả nạ nâng bà dương rửa lực nâng bà ọ rô bà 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 trung bình vô dương thòm mê nụ sơ tê vô tà nà thì vô tà nà hay dương người ta người ta ô bốn một tuần che bốn một tuần cho ngò bá gì cười cào đàn cối cái vô bốn màn đấy nè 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 nếu mà biết thời dương vì nẹp ra thana bốn nè còn tại dương vì cứ thật từ nà chăng ngay bạn bốn khẳng nè bốn bốn trả lời ở trên bạn bốn khẳng nè dương vì tay ta kiện chẳng mình chứng mì nè họ cầm mà chiếc cà lạp bạc phẩm buồn chất ta chiếc cà lạp bạc phẩm ảnh nơi khăn ông bệnh bí thông ạ bí thông mắt ở sáng cả hạ lộ mẹ cha ấy phẩm buồn bạc chạy để lộ chọn cà rõ cùng sự mệt chất ta chiếc cà lạp bạc lộ vô ta phẩm mùa về chống đạo phẩm bày chúng đã phong bày không phong bày nên sẽ sốt thọ thạc cả chất tạch chiếc cả lạ bá sốt tiện nịa vật cả chất tạch chiếc cả lạ bá hơi nhé cài vô vinh nhạt cài vô vinh nhạt nịa vật cả cả lạ cài vô vinh nhạt nẹ và cả chất tạch chết cả là bá vệ chay vinh nhạt sạch tệ tê sạch cả chất tạch chết cả là bá lờ hụ tà tị ê ca tê sạch cả chất tạch chết cả là bá ca yơ vinh nhạt lờ hụ tà tị thuê tê sạch cả chất tạch chết cả là bá vệ chay vinh nhạt sạch vệ chay vinh nhạt sạch tệ lờ hụ tà tị tê ra sạch cả chất tạch chết cả là bà. Thế vậy. Đó là dương cực ra ngay tới mình ta tệ. Thấy nức hơn tiệt. Thấy chứ là thả lạ tiệt. Nức. Hả? Nâng ấy. Nâng ấy. Sạch tiệt lô hụ tà tí thuê tê sạc cả. Chất tạch chết cả là bà. Nâng ấy. Nâng phẩm bày nâng ấy. A hà rê chê kà lạp ọt tọ chê kà lạp bạc mên phà mạng mên mạng mên buồn mên buồn cứ sọ thọ tạ kạ ọt tọ chê kà lạp bạc muối sọ tệ nịa vạ kạ ọt tọ chê kà lạp bạc muối lọ hụ tà tị ê kà tê sạ kạ ọt tọ chê kà lạp bạc muối hai nâng sạch tế lô hụ tà tí thuê tế sạch cả ô tà chế kà lạ bạc mùi. Thế nhỉ? À hà ra chế kà lạ bạc miền bùi. Sô thọ thạc cả à hà ra chế kà lạ bạc mùi nâng lô hụ tà tí ê kà tế sạch cả à hà ra chế kà lạ bạc mùi. Lô hụ tà tí ê kà tế sạch cả a ha ra chiếc cả lạ bạc mùi. Nâng bờ sân chìa nịa để prathana pro tệ bát. Nâng nâng cứ dân trái khom prang tơ. Nâng hay mà gian tiết. Dân nghe miên át tập hiếp bảo ban chuốc. Bảo ổ rô bảo bảo ổng prap dân chân ai dân mò riêng tinh tam bảo ổ rô bảo bảo ổng. Nghe ban át tập hiếp chạy đăng chân tế ở miên tế. Chân xâm nàng thông ấy để bàn mà lưu xâm lên và ổ rô bà bà ổng hay thêm tiếng dương tình tinh tam và ổ rô bà bà ổng tiền nâng ạ hãy chăm bà bà nâng hãy trái chăm ấy tiền ní sẽ trái chọn chạm ạ trái chăm ấy tiền trái chăm ta sạ xong phê rẽ bắt tờ vây miên bôn mạng
sa som phê rẹ a pao miên pan man sa som phê rẹ tai chô miên pan man sa som phê rẹ a ha miên sa som phê rẹ vi yô miên pan man ní sa ta rạp bó miên nực nông khluôn dơ nạ khơi nhé sa som phê rẹ bắt tờ vây để miên nực nông khluôn dơ tăng o miên pan man là ô nè mà thầy tới chơi rạp kế xa lô miên nè kha tuân ta tạ chào mang sang nè hà rô a thệ mê chiêng vệ căng hát tệ diễn dịa cả năng kế lô mạ căng bệ hạ căng bộp pha sang on tăng on tạ cụ nàng ụ tệ rì diễn cà rây sang mặt tờ lùng kẹng trái chạm khởi nhỉ, pro nông khluôn dương về miền đà nâng à, nông khluôn dương về miền đà nâng, à nâng vị trí sạ sâm phê rẽ bát thà vậy, khởi nhỉ, à cho sạ sâm phê rẽ áp bảo, đáp bì, khởi nhỉ, họ, say kha, bát tàng, xê ma hàn, lôi tàng ở bộ bộ lôi tăng sê tô mê mê tô á sổ vẽ xà khê là sân khê nị cà lẹ sê cà mốt tàng thế nhỉ nơi này một tàng họ sạ xong về đây những trong con đọc pháp đâm bay ở trong chăm cứ chăm chăm khiom mến tra đăng nghe nhom khom prang tinh đại bàn chăm đấy sa som về đây tại chỗ miền phàm an pram usma tại chỗ santa panna tại chỗ te hạ na tại chỗ chi ra na tại chỗ nâng pa chắc cả tại chỗ nóng khuôn dưỡng sách tâm biên là nâng ai. Hay vì dô sát xong bởi rẽ vì dô mê phà mạn. Bồ mùi, ốt thèn cơ mẹ vì dô, ách thô cơ mẹ vì dô, có chệ sa dạ vì dô, cao tha sa dạ vì dô, ăn cơ mẹn kia nụ sa rẽ vì dô, nâng á sa sa. Nâng á sa sa pa sa sa. Thế nhỉ? Hai bởi dưỡng ọt skol luôn dưỡng miên ấy phong. Bởi dưỡng ọt skol phong. Thơ mách nâng phong bái khẽ nệ xa nhà bán. Bởi ọt đăng thật khlông luôn dưỡng miên ấy phong. Bởi đăng thật khluôn dưỡng tờ lộ hồn. Còn tay tam bếch dưỡng cực mơ mơ. Không thật ọt nâng miên dưỡng đấy. Khởi nhớ con chá. Vô lưu con chá. Nâng riêng ở tròn chăm đang bấy vô mau bảo tệ bạc hãy tròn chăm bà bánh đăng hai trâu ấy đăng sọt mà ta say miên cả lạc bạc bọn màn rô mà ta say miên cả lạc bạc bọn màn khơi nhỉ trâu ấy đăng tiệt cái chọ dân cả lạc bạc bọn màn cái chọ dân thông minh dân cả lạc bạc bọn màn trâu ấy đăng khơi nhỉ, ai đăng thiệt, mơ để cái chọ mơ khơi này, cái chọ giờ nè, cái chọ nè, miên cái lạ bạ mà, nè cái chọ muối nè, cái chọ muối nè, miên cái lạ bạ mà, còn là cái chọ giờ tí nâng muối nè, cái lạ bạ, tí muối cái ca giờ tí sự cả cái lạ bạ, khơi nhỉ. Con đã khơi cái chọn nâng ở dưới trâu sầm lăng thả ô bỏ ông sầm đáy mò thả ca dư tê sạc cả cả lạ bạ nâng ấy đọc phê viện tê sạc cả lạ bạ đọc sốt thọt tạc cả chất tạc chiếc cả lạ bạ phẩm bầy sốt thọt tạc cả ốt tạc chiếc cả lạ bạ phẩm bầy sốt thọt tạc cả á hà ra chiếc cả lạ bạ phẩm bầy thế nhỉ chẳng tạc ô mà
buồn thế nhỉ sai buồn có bàn tay cái chọn đi pa chữ rốt ru tiếng sai sẽ buồn đâu sai để pa nương phnek cứ văn nã nơi không sao thật tất cả văn nã nơi không cai cho tiết tất cả văn nã nơi không phê vẽ tiết tất cả nâng ấy bị tơ pa chữ mui nâng chạ khổ pa sa nhớ ở chỗ bờ sen này nhom cắt cái chỗ đục lẹ chỗ nơi không lơ tóc nè mơ khơi cái chỗ để ở khơi nhé cái chỗ nâng cái lá bạ mà ê ở đề à cái chỗ để rọ mấy nó ban tận nơi nâng chỗ sạch dơ cái đó từ cắt bớt mà nơi lơ tóc dương mơ khơi đôi kia cái chỗ nâng miền cái lá bạ mùi để cứ sọt thọt tất cả ốt tơ chia cái lá bạ nâng sách tệ dương vô mọc bó tệ bạc ai sách tệ dương vô mọc bó tệ bạc ai sọ nơi lơ các bà dương tiêu hoa nhìn chung mơ khơi sọ ả rì chẳng ạ cứ sọ rõ bó ả rì không nâng cả lạp bạc rõ hốt đọt buồn rõ hốt đọt bạc rút tổng ơ miên sai sạch buồn có một tết đó là ả rì bị cắt sọ tớ ngày muốn cái chọn bàn sọ một chút bồn ả rì cô nhóm á hay tăng bị cắt sọ một chút bồn tới nhóm mơ một cô nhóm chút bồn ní đại sa đã mà đấy và thả đọ mà tới chút bồn sọt đó để sọ cắt đại bị các bà giờ ngay thề mà nợ đại giờ mới khơi đại cần tới sợ nên mình cả là bạ màn lọ dớ dớ sao lý nè dớ đăng chân ở su mơ ta tăng pi ca pi po mai dớ mau nè na prap dớ nè bậc cao ông pi để dớ mau sẽ cúp nâng prè ban dớ che đó hay dớ sợ bay nâng à che hình chân đó phải không chả sợ bay dớ đăng à hình chân á để dớ mau ban mau sẽ cúp chữ mui nâng prè thế vậy hay tớ xua đấy nào vợ đằng đó tớ xua thôi tớ xua chân lộ cái tiêu vợ đằng chân lộ cái tiêu đằng thế nhỉ ắt đằng nè anh chắc à sọ đến nơi lơ khắp á cả là bạ phẩm mán à sọ đặt lệ nơi lơ đấy cả là bạ màn chắc tớ đằng gì nó toán à chồng chồng dễ à muối nhóm trong dây rút để chọc cho mũi nâng khuôn dưỡng hơi nâng ở nơi khẳng cái áp ca nó dân miên phát ca nó mà nơi không khuôn dưỡng ai ta krau chanh bì rút kriêng ca dưỡng cứ ốt tớ chết cả lạ bạ cứ ốt tớ chết cả lạ bạ ai ta krau bì khuôn dưỡng có bản thái bà xanh là nơi chọc nâng khuôn dưỡng trời kết gần dạng có nè biết cái gì ở tổ lấy sắp đặt xâm lê trong bàn ở xâm lê đi miên chia cả lạp bà ấy xâm lê để sắp đặt lưu từng ở cái này chia cả lạp bà ấy vừa ta tiếp tục chân tham đoàn tiệt hãy bởi dân sẽ sơ hình chân á ổn thầy chạy châu phá lọc bảo đế bát đại trước bán thì trâu lộ vi hình chân ta bảo trâu ơi lươn chân ta bảo ý bản thân bàn thế bảo ông vua thế bảo kì hai ta sát tệ nệ vệ cả ổn tớ chế cả lạ bạ mình chết tớ chế cả lạ bạ dớt nâng này cứ chia sầm lên để cắt ông pi ô tô men sầm lên nâng chân ông pi chết ra bò nhom mẹ vô lên chả đào tệ nhom ăn dây mê cơ đồ lư á ta sầm lên đi cả là phải hả
ចោះអស់ឲ្យដឹងចំមកចិត្តតាច់ទីណាដដដសលេងដសលេងចន្តទេអត់មានឆ្លងគ្រឿងអាឧបករណ៍អស់នឹងទេវជ័យវិញ្ញាសតិលោហុតាតិទេរសកៈណែចិត្តតាច់ជាកលាបាទ ហើយបើសិនតែខ្ញុំទឹកងើបមកពីឈឺវិញណាទៅងើបមកឈឺវិញវិជ័យវិញ្ញាសតិទេសកៈចិត្តតិជាកលាបអានេះខ្ញុំទឹកងើបមកពីឈឺងារបានខ្លាំងតែប៉ុន្តែឥឡូវអត់ទេជាអញ្ចឹងវាទៅជាកលាបនឹងមាន13រូបដោយសារមានវិការៈរូបបីនៅក្នុងហ្នឹងហើយស្រាប់តនហើយហ៎ អូណាអូយថាម្ដងទៀតវិញលោកឯងមកម៉ៅមកលើហើយមកម៉ៅកន្លះឥឡូវហើយឲ្យទៅថាម្ដងទៀតឡូឡូឡូខ្ញុំគ្រាន់តែរំលឹកថាគេអ្នកបដិបត្តិគេត្រូវមកសិក្សាជាមួយនឹងព្រះអស់របស់ព្រះអង្គអញ្ចឹង ដល់តោះអញ្ចឹងបើយើងពិតជាប្រាថ្នាក្នុងការប្រតិបត្តិយើងតល់តែមកចងចាំអញ្ចឹងហើយបើឥឡូវអត់ចាំទៅមុខជួរហើយខ្ញុំដឹងថាអត់សុបាយចិត្តហើយមិនសួរនឹងអត់សុបាយចិត្តជាមួយនឹងអ្នកប្រាប់ទីដោះក៏ប៉ុន្តែបើសិនយើងងាយអើយបើបែរជាងាយក្រោយចាំវិញហូក៏មកតើបានលោកគ្រូប្រាប់អីអត់ចាំអញ្ចឹងទេអញ្ញៃអញឃើញទេ បបាយជាចាំវិញទៅចាសសបាយមហាសែសបាយណ៎កាលលើនឹងអត់សូវសបាយទេព្រោះស្ដាប់ទៅមិនដឹងឯណាមិនដឹងឯណីទេលឺចិច្ចជុចិច្ចចាក់ជុចអញ្ចឹងហ្នឹងហើយនេះឃើញទេអឺដូចឧទាហរណ៍ថាដូចជាយើងបាត់ជើងធំធ្លាក់អីមក មេហេស្អីធ្លាក់អីការីសាកុំឲ្យថាលាមួកនោះណ៎ការីសាហើយការីសានឹងបើគិតជាកលាបៈស្អីហ៎សុថតថកៈឧត្តជៈកលាបៈ អញ្ចឹងពេលដែលធ្លាក់ភ្លុងមកហើយមានធុងក្លិនដែរតាមថាតាមទ្វារអីទ្វារច្រមុះស្អីស្អីដែលមកប៉ះជាមួយនឹងអាគិអាគិនអវសាហ៎ក្លិនណៅណាក្លិនណៅណាក្លិនមកពីណាអីក្លិនមកពីក្រៅ ក្លិនមកវិញណាក្លិនដែលនៅក្នុងសុថតកៈអុតតិជាកលាបៈណាយល់ហើយខណៈនឹងគេប្រតិបត្តិបានអត់គេប្រតិបត្តិបានខណៈនឹងមានយោនិសោមនសិការៈធ្វើទុកក្នុងចិត្តត្រង់ទ្វារអីដល់តែធំក្លិនតែគិតតាមទ្វារមាត់ វាមិនត្រូវវាមិនត្រូវទឹកតាទឹកតាធ្វាមាត់វិញធ្វាអីមិនណូធ្វាណាណាខៀនធ្វារវិថៃមែនទេអញ្ចឹងអ្នកប្រតិបត្តិមានយោនិសោមនសិការៈធ្វើទុកក្នុងចិត្តត្រង់ ខេនធឿរវិថៃក៏ប៉ុណ្្នឹងនឹងបាទអញ្ចឹងធ្វារិវិថៃប្រិចប្រិចប្រិចប្រិចប្រិចបានយើងទៅទទួលស្ដាប់ពីព្រះអង្គណាស់នៅពេលដែលខៀនធ្វារិវិថៃប្រព្រឹត្តទៅកលាបៈដែលត្រូវកើតឡើងស្អីខ្លះខាងក្រៅមានអីសុថតកៈឧត្តជាកលាបៈចុះខាងក្នុង ខេនទេសកកលាបៈកម្មជាកលាបៈដល់
nâng say tiệt hát tự diệt tế sự cả cam mạch chia cả là bạ hay gì khang khăn miền cả là bạ pí khang cả miền cả là bạ mùi đại bằng bạ dường men đấy có vấn đề nơi pê để pê để dưỡng đăng thà thùng khen nâng ạ thùng khen nâng á khả năng nâng ai để nơi khăn sọt thọt cả ở tự chia cả là bạ miền ấy miền quân thẹ trêu pa chữ mùi nâng ấy khiến nó bà sát nó không khiến nó tế sẽ cả cả là bà mẹ nế ta quân thẻ nâng ạ đăng thập ba chữ mùi nâng khiến nó bà sát đấy khiến nó bà sát nâng đăng thập ba chữ mùi nâng quân thẻ đấy mà hà phụ tử rụ buôn nó không sợ thật tất cả ở tất chế cả là bà mà hà phụ tử rụ buôn nâng chế tì à sài rồi bọc lần nâng đăng thật luôn anh chế tì à sài đấy ớt đăng mà hà phụ tử rụ buôn để chỉ ti ở sai nơi khiên ở phật sát đang để chứng khả năng miên thiệt mình đang để miên thiệt mình đang họ đau dưng khơi như là khả năng khiên ở thuê vì thấy chất cài là chất để bớt được không khiên ở thuê vì thấy tầng oan đang miên ấy chỉ ti ở sai cái ông pi khiên ở về nhiên miên ấy chỉ ti ở sai miên hát để dễ hoạt thọ chỉ ti à sai khăn ông hát để dễ để sẽ cả là bạ hãy hát để dễ nói về đăng để chỉ ti à sai rồi bỏ mà nô thiệt nhưng mà nô về nhiên là thiệt đấy rất là ớt đằng mà hát phù từ rú buồn nơi khăn ông hát để dễ để sẽ cả là bạ chỉ ti à sai rồi bỏ hát để dễ đằng mà hát phù từ rú buồn nơi đăng chỉ ti à sai đấy chẳng vì miễn thiệt mình đăng khẩn nát để dân cùng phong để thốn khẩn nè để protibat miền yoni sao meneskara nhang panya nơi sự tế cầm nọt đăng nơi thiệt mình đăng tha chỉ rupa thọ rupa thọ nó chỉ chung mua thế na có vấn đề chỉ chung mua được bao ấy chỉ chung mua được bao thiệt mình đăng thế nhỉ khả năng nâng ớt dương bát à miền này miền cây sai na mau vi na thế ớt miền à với miền chỉ rupa thọ để chỉ thiệt mình đằng hay cái nạn nâng thông khen đây chẳng miên thiệt đằng đây chẳng niệm pro thì bạn miên yoni sao mà nên sắc ra nhang panya nên sự tế cầm nón đằng nơi thiệt đằng thà chuyển niêm mà thó để miên pha sạ chìa cầm rốt pram khơi nhỉ chẳng niệm pro thì bạn khẩn nã tam thuê để chi thiên là thuê để bị thầy chất khẩn nã nữa miên dương đây miên ai đây không miên ở vây tầng ôm miên để trầm để chỉ rút bật thọ nâng niệm mà thọ anh chẳng miên ca bậc căn để ôm miên ca bậc căn miên ca vừa khó để miên ca cất khó để khơi nhỉ miên ca sùng cao khó để anh chẳng khả năng nâng pracha om pi vipala khơi nhỉ pracha om pi vipala khơi nhỉ hai đây ban chỉ ôm miên vipala máu om pi khả năng nâng vị trí tu vị pa sanha chẳng miên miên ạ với chia cơ sừng cọt đấy miên tân là ha đây miên ca cho chồng bẹ đấy chẳng khẩn nã nâng vì miên tại bản nhà nâng sự tế để chỉ tu với chia cầm chặt bằng nợ ạ với chỉ thế nhỉ cái nào bị cầm chặt bằng nợ ạ với chỉ hay cầm chặt bằng nợ tân là ha đấy thế nhỉ cái nào cầm chặt bằng nợ tân là ha chẳng san thị nợ không bắt chấp bằng nợ ạ thì rồi viên về tình địa nâng tân ha miên ấy to đấy bỏ ớt tổ tế, chẳng miên đâm nà tới nà. Tớ cần bệnh nếp biệt. Sắp vô đây. Dân tư vô bỏ ớt rồi bỏ bỏ ớt. Cái này nàng tên dân tình. Hãy dân vô màu vất hát cho mùi nâng thuyền ra vị thầy. Ni môn con chả. Sắp tớ chế ớt tớ chế cả lạc phạm con chả. Ở tận nơi cả hai khuôn giới không vậy đó, su là chỉ ở tận chiếc cả là bạn, cái này, tu tới tận ao bao giờ chả, khi mà tiện tin năng riêng chi vật tế, ở tiện tin này, hả? Ồ, niệm Phật để bắt những con là khơi từ mấy ở ban còn nọt chỉ rupa thọ năng niệm mà thoát hại, nhớ. Nếu hay có anh dây bán ở thì dương chấp vô cả lạc bạc ở trầm trời
ấy xong cua ta tam thuê đã ví thầy nâng cứ ao mà khơi tâm ta rupa tho nâng niệm mà tho hài nó toàn thế giới nâng ạ chẳng ngày ban chia bà ông trung sống đây bà ông trung sống đây màu ê văn sạch chất tạ mà nụ rạ khê sạch tệ yà bạch tệ yà năng tị sàng ạ cật tạ nè ạ cật tạ ê tế nè nè bà ông trung sống đây anh chị ạ các bạn ăn không nhưng sầm mền thế akata popeng pa antru samdai nya ne sang sa ni tha samatatta kang anava se kang tela pat thang yatha pare haraya evang sacitta manurakhe satya patya nang Pattaya nao ti sang akata pop peang. Pong trung sâm đại anh tha. Bộ cuốn cọp bay nom tư nâu phiệt. Prên đề pinh sma nâng cảnh đập mọt. Mình ai sở bàn giang nà. Khởi nhé. Phiệt á, tà lắc. Prey nung ping sma nung kandap mod. Hai bộ kô nung kanda tay ba yat man oi srop ban. Nghe ye. Kuta net de to ban a dollar o chana. Kuya ye. Men em gong cha. Bọn tôi xem đây ya nam men. Bộ côn đại chỉ nệ prathna nâu tư đại mình thlọc đại bàn tờ. Nệ ná đại prathna nâu tư đại mình thlọc bàn tờ. Tư đại mình thlọc bàn tờ cứ ế. Thế nhỉ? Chẳng rương nệ pro đại bắt to tờ nệ prathna tờ căn tư nâng à. Bàn tờ pro đại bắt bàn. Hãy vì thay tiếng prathna ấy. Mình bán có miền đại mê nó. Hay nghĩa để ọt prathna tờ căn tư để mình thọc tờ cư prinh biên tế. Hãy pro đi bắt cả miền đây. Này miền này. Đấy là. Chứng bán chìa bảo ông bởi chuyện mà thật. Bắt tờ gia nào tị sáng ạ cật tạ bọc bẹn. Bộ côn để chỉ nghĩa prathna nơi tư để mình thọc đại bàn tờ cư ấy. Cư prinh biên. Có bây rẽ xa chất rõ bọc luôn đòi sất tệ. Cập bây để xa chất rõ bọc luôn đòi sất tệ. Chất rõ bọc dương ní bởi ớt. Bởi dương ớt rẽ xa tại đòi sất tệ tế. Ớt ai xâm rách ở vây bàn tệ. Bọn tay bởi xanh dì dương chất rõ bọc dương ní. Đưa dương dây thật ớt rụng chất tu miền chất ê ê nâng. Rẽ xa chất ê nâng. Bờ sân chia rẽ xa ta đôi sự tế à nâng mềm. Bờ sân là con là kết tha tế khám yên đi. Cứ chết rồi bỏ dương đi. Bờ sân chỉ ọt miên sự tế rẽ xa tế ọt ai xâm rách cách ở vây bàn đi.
cho lên giờ hãy sầm rạch cách nick cứ sầm rạch ấy sao ta bắt tỉ mẹ nè sao ta bắt tỉ mẹ nè chẳng sao ta bắt tỉ mẹ rồi bỏ dưỡng để ai sầm rạch bán to tay chết rồi bỏ dưỡng rẽ xa đói sạch tệ nó chỉ thơm mà chết thơm ơi cụ xoay từng lai rồi bỏ dưỡng nó sầm rạch ở tới chia lô cột tà rạ sao ta bắt tỉ mẹ cả hết là nè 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 để dưỡng trâu tự tu nâu rút bổ môn này cả đất nông bọc đi xa mà xa một bây giờ ở thơ trâu tam rút bổ môn bỏ ơn thế dưỡng thơ tự tam dưỡng nức khơi chênh chôn chênh tông tam tự dưỡng thế ngô nghe thế dưỡng mới nghe thế số bây giờ thơ tam bỏ ơn mình nghe nâng xâm rạch phóng tự râm tự dưỡng thơ tam khuôn dưỡng hãy ở bàn xâm rạch thàn chạy thàn chọc đâu nè ắt bàn chào và ô được bỏ bà đệ ông chào và đệ bà tia được bỏ bà đệ ông ắt bàn nè tới thơ phơ ấy thơ tư tam bị và ô được bỏ bà đệ ông cả đa tươn được bỏ bà đệ ông nắm bà gồm như chàng đó nè nè phong xâm đáy nha phong xâm đáy nha bộ cô có bây nòm từ nâu phía bình để bình mà nên cần đập một bình ao sợ từ bàn giang ná dù kia vị cho đại chế nệ prathna nơi tư để mình thlóc từ cứ bình nếp biển cặp bay để xa chất rồi bọc luôn đòi sợ tệ có giang nút đại ẩm banh mênh đây này dễ ẩm biến ca pra để bắt mình nhé miền yêu nị sao mình nên sạc ra nhang pành nhá nâng sự tệ thế nhé cầm nọt đăng nơi thiết mình đăng chia rupa thọ miền yêu nị sao mình nên sạc ra nhang pành nhá nâng sự tệ cầm nọt đăng nơi thiết đăng tha chia niệm mật thọ để miền pha sạ chia cầm rốt pram niệm mật thọ miền pha sạ chia cầm rốt pram nâng sẽ ấy khla chúng ca dân cần là tha pha niệm mà tho miền pha sạ chưa có rụp rắm với họ đằng tiền niệm pro để bắt môn nồng bông mình cọp bậy đằng ấy thì cứ con là pram phần nắng cứ chỉ cầm một bó niệm mà tho cả làng sẽ để cả làng thưa ơi dân đằng chỉ thiệt đằng đâu miền về tận niệm muối sanh nhà muối chế tận nhà muối chật mùi bạn buồn mà thaym pha sạ chia cầm rốc pram bà pram nâng ọt ca tế khmer nè nà đăng tế vô lên chân khmer nè nà đăng tế có phần tay để đăng nâng cứ krom để miên pha sạ chia cầm rốc pram đăng ấy mà krom nâng ấy để chia thiết đăng để chia nệ pro tế bát panh nha nâng sự tế bán cầm nọt chô tự đó lệ khả nạ rập bó thiệt đẳng bằng nhà để cả rùm chữ mùi nó sẽ tệ nốt có bạn đang thật niềm mật thò nụ ấy để thiệt đẳng nụ ấy đây mình mến chế à thăm á ảnh mình mến chế ảnh mình mến chế luôn rồi bó à thăm á ảnh nơi bên đằng miền vị miền à vị chế đây ọt miền cả nà ọt miền à vị chế có ọt miền tón tón hà cả na ắt miên tân ha chân san thấy nơi không bắt chợ bán có ắt miên cả bản tỏ bật bật tới đầm bấy chiết chia riệp chia thị mua rận nơi khăn nông anh á quật để chiết nơi lại chân bảo ắt miên từ từ nè từ cánh bia nếp biển đòi ta tiền kệ thế nhỉ bảo ông sầm đanh chợ bạc và phần này à hãy giờ mơ mơ bảo bạn chi lan từ rô thui để bị thầy mau bị nè miền bắc bà lôi ấy ó đập bay ban chạy khổ thuê rồi thấy tớ ó mà mơn pì mơn miền này miền này on từ ó lôi bên này ban chi và hà thuê rồi thấy miền này ót to là xong hay như mới ca pro để bắt ót lôi mà riêng xong cái gì mà cô ấy để dương từ thua từ khoai khoa từ nà từ này rồi ní khẩn nạn nâng ai nè cứ chúa thái chín nè để prathna từ căn tứ để mình thoát từ đời
miễn sự tế rẻ xá nấu chết rồi bỏ dơ nè. Miễn sự tế nâng bánh. Cả nà, bọn xâm đánh sự tế ấy miễn bánh, bánh nhà nơi khổng. Rẻ xá chết rồi bỏ dơ. Vô lý chứ. Dù mơ rẻ xá chết rồi bỏ dơ. Khổng đầm nà phá lâu chênh ông bì vọt đá nà mình mên. Rẻ xá chết rồi bỏ dơ. Tình lẽ chỗ không vọt đá thế. Cứ rẻ xá chết rồi bỏ dơ. Mình ai thả lẽ nơi khổng vọt đá. Đạo ý miền đồng ná ta cánh ví vọt đà. Toàn thêm con chân á. Sôm ạ nụ mô tiện nì. Tơ sơ kê ta ha tơ nhiê ta ya tông chê nê tơ kha pa ya pa ta chê nê phi a ya sa ka pa ta chê nê yang kênh chê ku sơ la ka măng ka ta pèng kê rê yang mê mê ka yê na vi cha mê na sa ti kê sê sơ ka tang yê sa ta pa lang mai hăng sa pê phía ki phê văn tô tê yê tang ka tang sô vi ti tang tên năng Việc còn thoa nó về tới dòng xa bê lô cầm mê dê xa ta chi vãn ta hà ra hê tô ca mà nói nhăn. Xa bê lẹ phân. Nếp bìa nà xê vẹ nô y tiên pa chê yá hò tô xôm an mô tê nìa. Ngày xa y riêng. Ngày xa xa kì cha.